Halo semuanya, kembali lagi bersama gue Mikael dari Gadgetapa, dan kali ini kita bakalan unboxing satu buah perangkat dari Oppo, yaitu Oppo F9. Nah, seperti biasa sebelum videonya mulai, boleh dong klik tombol subscribe dan tombol loncengnya terlebih dahulu dan nggak ketinggalan video-video baru dari kita. Oke, nah kali ini agak beda sedikit ya, karena ini nggak di tempat biasanya, ini tempat yang tempat lain, bukan tempat biasanya. Dan ya seperti biasa ya, kita lihat dulu nih di dusnya ada apa aja ya. Di depannya ini jelas-jelas ada tulisan Oppo F9, ini warna merah sunrise red, dan ini ada tulisan 4GB 64GB. Di sebelah kanannya Oppo, kirinya Oppo, atas masih segel. Nah, di belakang ini ada sedikit spesifikasinya ya. Ini sih Oppo F9 yang sudah mendukung VOC, atau sebenarnya sih sebutnya VOOC ya. Gue dari dulu nyebutnya VOC ya, VOOC charging. Baterainya itu 3500 mAh, punya dual rear kamera, punya 25 megapiksel AI beauty selfie, dan layarnya itu 6,3 inch Full HD Plus yang water drop screen ya. Jadi yang desainnya tuh ada coaknya dikit di atas gitu, kayak gitu ya, kayak gini water drop screennya kayak gini. Oke, nggak pakai lama lagi, yuk kita buka. Kemudian di sini ada garpu makan, kita coba buka. Bisa nggak dengan garpu ini kita buka? Sepertinya kagak ya. Gagal. Udah, kita balik ke cara normal aja, pakai cutter. Oke, dan ayo kita buka. Ya, dan kita langsung disambutnya dengan dusnya si Oppo. Ini ada pitaknya juga di atas, sedikit bolong. Kita coba lihat di dalamnya ada apa aja. Ini ada SIM card injektornya. Kemudian di dalam ini masih ada kitab-kitabnya, sama ini ada softcase transparan. Kemudian di sini ada si Oppo F9-nya yang warnanya ini twilight blue. Hihi, kita minggirin dulu ya. Kemudian ini ada apa lagi? Di sini ada kepala chargernya. Kepala chargernya yang keterangannya itu adalah, ini outputnya kelihatan nggak ya? Kalau kelihatan nih, outputnya itu 5 volt 4 ampere. VOC. Full charge itu ya besar ya, 5 volt 4 ampere. Keren. Oke. Dan di sini masih ada kabel chargernya yang sekarang desainnya tuh seperti ini taruhnya. Kabel chargernya ini warna hijau ya. Ini masih micro USB, tidak warna hijau, sesuai warnanya si Oppo, hijau. Dan masih ada earsetnya lagi yang bentuknya seperti ini. Ini saya akan bentuk earset yang lain. Dan ya udah, itu doang ya. Oke, kita coba buka si Oppo F9 nya sendiri. Nah, si Oppo F9 yang warna twilight blue, dan belakangnya ada stiker cukup mengganggu. Jadi kita buka aja ya. Nah, oke, jadi ini si Oppo F9 yang warna twilight blue ya. Bisa dilihat di sini warnanya tuh sebenarnya agak gradasi. Di atasnya itu hitam, di bawahnya itu mulai biru-biru gitu ya. Dan ini dilihat kayak gini, dia warnanya baru kelihatan jelas kalau di sudut-sudut tertentu. Oke, nah di sebelah kanannya itu ada tombol powernya. Di bagian bawah itu ada pembangkuan speaker, port charging, microphone, dan jack 3,5 mm. Di sebelah kirinya ini ada volume rocker, dan ada SIM card tray yang konfigurasinya, bentar, gua cabut dulu.
Girosnya ini ya, triple slot. Jadi kalau bisa masukin 2 nano SIM card plus 1 micro SD hingga 256 GB. Nah, di bagian atas ini ada mikrofon ya. Kemudian di bagian belakang itu ada dual kamera, LED flash sama fingerprint scannernya serta logo Oppo. Dual kameranya ini satu 16 megapiksel, satu 2 megapiksel. Yang mana 16 megapiksel 2 belum tahu. Kita coba lihat. Dan di depan itu ada kamera yang 25 megapiksel AI Beauty ya. Dan di sini juga kalau kelihatan nggak kecil, tapi ini ada earpiece-nya. Kemudian di sini juga ada sensor-sensor proximity-nya, agak kecil, nggak kelihatan sih kalau di kamera mungkin ya. Ya kita coba nyalain aja ya. Dan kalau kelihatan ya bezelnya ini cukup tipis bagian bawahnya. Oke, dan ini desain sih water drop screen-nya ya, cuman sedikit pitaknya di sini dia melonjong, bukan melonjong, dia ngejeblok ke bawah kayak gini dikit. Kayaknya it's much better than pitak-pitak yang lain. I love it. Nah, kelihatannya di sini ada earpiece-nya sedikit tuh, tipis. Oke, jadi gue bakalan setting-setting dulu dan gue akan kembali setelah pesan-pesan yang berikut ini. Oke, jadi ini udah gue setting-setting sebentar barusan dan ya kita cobain ya. Ini apa ya, impresi pertama gue tuh ini feel-nya itu berasa kayak Oppo F7 cuman versi yang lebih mewahnya lagi kayak gitu. Dan ya ini asik sih, layarnya itu pitaknya cuman dikit ya, semoga bisa nanti kayak Find X di berikutnya. Jadi pitaknya itu benar-benar hilang ya. Ini gue cakep sih, tapi ini kecil, pitaknya tuh kecil ya, ini cakep sih, gue suka. Dan yuk kita cobain si fingerprint scannernya ya. Seperti biasa, cepat lagi, cobain ya, cepat. Oke, dan ini tadi udah setting-setting juga untuk face unlock-nya. Kita coba. Seperti biasa ini cepat banget. Oke, lagi, mantap. Ingin bentar. Cakep. Yuk kita coba hasil kameranya ya. Oke, ini ada barang apa yang buat difoto? Ini langsung nyala AI-nya ya, gue jadi cantik banget nih foto. Kita matiin AI-nya. Mati. Oke. Coba lagi. Entah perasaan gue aja atau memang hasilnya juga tetap cantik-cantik aja ya. Ya, entah kita coba lihat hasilnya di komputer seperti apa. Ambil lihat langsung dari sini. Oh, nah di sini ada bar baru nih di sini nih. Oh, ini kalau nggak salah namanya Smart Sidebar. Ya, namanya Smart Sidebar. Di sini ini baru ada di ColorOS 52. Lupa bilang ini pakai ColorOS 52 ya. Oke, dan dari hasilnya ini sih ya cukup oke. Sini agak ada grainy-grainy dikit karena memang ruangannya cukup temaramnya tuh cukup gelap. Lihat yang lain, ini masih nggak pakai beauty mode ya, seperti ini. Lagi cukup detail sih sebenarnya. Nah, ini pakai beauty mode nih, yang AI beauty mode nya. Nah, kelihatannya ini kumis-kumisnya udah agak menghilang, tipis-tipis gitu jadinya. Muka juga jadi lebih halus. Ya, hasil kamera belakangnya. Oke, ini detail, siap, mantap. Ini agak misfokus ya kalau di sini ya.
Nah, untuk dia sendiri pakai Android berapa, kita lihat storage-nya dulu ya. Oke, nah kalau di storage-nya itu kita lihat ya, kapasitasnya itu kan 64 GB, internal space-nya 49,9 GB, use-nya itu 1,77 GB, dan available-nya itu 48,1 GB. Ya, untuk memorinya sendiri itu 4 GB ya, RAM-nya itu 4 GB, Android versionnya itu 8.1 Oreo, dan Color OS versinya itu yang ada versi 5.2 ya, Color OS versi paling baru. Oke, dan di sini tuh ada bar yang baru, Smart Sidebar itu kayak gini. Kita bisa akses dari sampingnya sini ya. Samping sini bisa akses, dan bisa kita tambahin shortcut ke aplikasi-aplikasi yang kita mau, itu apa aja. Nah, untuk tes suaranya sendiri ini seperti ini ya. Ya, kita kecilin. Dan ini sepertinya suaranya dari dua tempat ya, dari sini satu, dan ada lagi satu di sini di speakernya. Cakep. Ya, suaranya itu seperti itu tadi. Ya, dan kalau kalian yang penasaran sensornya ada apa aja di F9 ya, inilah sensor-sensornya. Lengkap. Cuman kurang temperature sama pressure sensor, cuman ya ini udah lengkap. Sedangkan untuk skor base Antutunya sendiri itu mencapai 136 ribuan. Berarti sudah cukup kuat ya untuk mainin game-game sekarang ini. Oke ya, gue rasa sekian dulu untuk video kali ini. Dalam paket penjualan kamu bakalan mendapatkan si F9-nya sendiri. Ini yang warna Twilight Blue. Kemudian ada kepala chargernya sendiri yang 5 volt 4 ampere. Kemudian ini ada SIM card injectornya. Lalu ini ada kabel FUK-nya, VOOC lagi kabel FUK-nya, ini ada kabel FUK-nya. Kemudian ini ada earset-nya. Masih ada lagi nih kitab-kitabnya. Dan terakhir ini softcase-nya yang transparan. Oke, silahkan klik like bila kamu suka video ini, atau klik dislike bila kamu nggak suka video ini. Gua Mikael dari Gadget Apa undur diri, and as always, have a nice day. Dah.